endemik Indonesia atau berbagai macam feeding satwa, silakan untuk foto satwa Anda bisa langsung menuju ke pondok foto satwa kami. Persiapkan dana konservasi Anda hanya Rp20.000 saja. Dengan Rp20.000 saja Anda sudah bisa berfoto dengan berbagai macam jenis satwa yang Anda inginkan. Di antaranya berfoto bersama harimau, singa, orangutan, ular, buaya, wallaby, dan juga berbagai macam jenis